Adia, camp sunga, kum thah lama, piang le, tui lang mo poling han nang, chule, seilou a kho khat le ni umin, hichun, in bula, mi khat cheh, hung um in Sunday ni pung 9 le, kikhopna i nei diu ahi. Hiche Christmas Hall hilai muna hi i toukhom diu, eima chen touna in kichoi diu. Hiche ni le hin, seilou a kho, bol lou a kho umin, information kibol tan koi tabang. Hiche ni roll call kibol ding hin absent um a le, dangka 200 fine ding kiti chu, tu chunga hi, hung chilha ding ahi chun, bonchauvin, in charge hon jouse jong, eima camp a mi ho seipeh utin, jing le thai a an dal thei u hin, Sunday ni hi chun, peithei a le hiche, assembly nei ding kiti hi, bonchauva pan i lah soh kei, adia in bula mi khat cheh kitin, mi jousen kiti ding pon. Hiche hi, i jao soh kei diuvin, lamkai lang a kona tepna le hetsahna kinei ahi. Khonung khum a le kahe khapoi, le kathei khapoi tin lou diuva tuna hin kisei hin. Hia chu koi tabang hiche nikho a, roll call a absent um kha le, ani khum a ma dangka 200 ape ding ti hi. Kilona ahilou le hetsahna jao ahitan. Hichu avel a tu jan phat na, i hetthem na diuva, i hetsah u hintin, koi tabang ahelou um a le, seipeh son son utin, hetsah son son utin. Hiche assembly date 4 Sunday ni meeting hi, meeting khoh tah ahin. Hiche hi, kum lhung kei a kimanchah na diu, ijakai a i seikhom diu ahi chun, hiche meeting a hi, i jao cheh diu ti hi, avel vel a tepna le hetsahna, hung kinei ahi.